Oh iyâ. Engko' ghellâ' mèmpè kakè, Din. Amèmpè apa, Dul? Amèmpè tang odi' èangka' bi' Pangèran. Andi' kalakowan nyaman, andi' mobil apa'an. Marè jiyâ, engko' katemmo bân kakè mangkadhâ ngarè'. Èabâssaghi kercè' mellas, bi' engko' èjhuli roko'. Por Allah Pangèran, ta' è mèmpè, ta' è kaodi'ân nyata, abâ' pas kèng karo lako ngarè'. Pola kèng ta' odu' ghâllu kakè sè tèdungnga, Dul. Mè' pas dâlla mèmpè nga' jiyâ. Mon karo tèdung ghi' ngala' odu' ghâllu, Din. Odu' rèya sarat sèna solat, bânnè sarat sèna tèdung. Berarti kakè kèng la cè' terrona sè soghi, Dul. Dâlla è kamèmpè. Tor kadhâng, apa sè èkaterro bân apa sè èkangen-angen jiyâ bisa tercapai, Dul. Amin, amin, amin. Coma tercapai ghellâ' bâdâ duwâ'. Bisa tercapai kaodi'ân nyata, bisa tercapai lèbât mèmpè. Lè, pangaterrowan kakè jiyâ la tercapai, makè karo lèbât mèmpè. Dhâddhi pabânnya' asokkor, Dul. Pangaterrowan bi' Pangèran èpataka hajhât. Sètan kajrek.